Peeter , Peeter , Peeter . pärimusmuusikaga tuleb võib-olla esimesena pähe see , et see on nagu lihtne . See on seda saab kasutada erinevates olukordades . Seda on tore koos mängida , on lihtne varieerida ja ta on ka enamasti ikkagi selline tore lõbus ja tantsuline muusika . aga pärimuslaul on väga kurb tõsine , räägib tööst ja nii edasi , kurbadest asjadest , tippudel . See on väga raske küsimus . Ei oska vastata . Polegi mõelnud selle peale mitte kunagi . Pärimusmuusika , ma arvan , et see on näiteks rock , näiteks pop ja kõik see , mille järele inimesed pärivad . Näiteks nii